Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması men epiñizni can yürekten selâmlayım ve elbette, eñ hoş duyğular ile birinciden bütün milletimizni, halqımıznı, bütün dünya musulmanlarını mübarek Oraza bayramınen hayırlaymız. Öyle oldı ki, bugünki yayınımız tamam bayramnıñ ilk kününe rast keldi ve elbette, biz bu fursatnen faydalanacaqmız. Ve, emin oluñız, tek men degil, daim olğanı kibi, Yırla sazım programmasını azırlap kelgen bizim reberimiz Cemil ağa Karikov bu sözlerge qoşula. Bizim ustalarımız ve bugünki musafirimiz Ukrainada nam qazanğan artist Seytabla Memetov. Hoş keldiñiz, Seytabla ağa. Ve birinciden ne aytmağa ister ediñiz bizim seyircilerimizge böyle acayip mübarek künü biz efirge çıqamız? Elbette, birinciden men bütün dünya musulmanların bu muqaddes, mübarek Oraza bayramını hayırlayım. Er bir qorantağa baht-saadet, quvanç tileyim. Men ümüt etem, bugünki yayınımız olğan quvançqa daa da ziyade quvanç qoşar, çünki tırıştıq ve yayınımız bu mevzuda olacaq, e, Cemil ağa, bu mevzuğa yaqın. Elbette, biz devam etemiz. Bir qaç tane ilâhiy bu studiyada oquldı endi, ondan ziyade ğaliba. Ve bugün de tırıştıq yañı ilâhiylerni milletimizge köstermeye. Stabla ağa, siziñ qorantañızda, bilmeyim, balalıqtan ya da şimdi bir de bir añaneler barmı bu bayramnı qarşılamaq, qayd etmek, aslında bu bayramnen bağlı nasıl adetler? Elbette. Şimdi hatırlayım, qarbabam Rahmetli bitam, olar er vaqıt, er daim daa Özbekistanda yaşağanda olar orazanı tuta ediler. Biz de bala olaraq işte köre edik. Endi mına bu, bu yaşımızğa kelip işte biz de endi mına oraza tutmağa başladıq. Camilerge qatnaymız, dualarnı ögrenemiz. İnşallah, Alla imandan ayırmasın. Ve Sitablağa, men añlağanıma köre, bu urf-adetlernen beraberlikte siziñ ana-babalarıñız, qarbaba-bitalarıñız, qartanalarıñız, olar yırlamağa da seve ediler, ğaliba. Çünki yır olmağan yerde, men bellesem, böyle istidat peyda olmaz edi. Men de bir qaç kere aytqan edim, mına, Ridvan, özüñ bilesiñ, bizim er bir qırımtatar qorandasında İlle bir, bir-eki adam yırlay. Doğrumı? Ya da qarbabası, ya da bitası, ya da anası, ya da babası. Em de yahşı yırlaylar. Bizim halqımız istidatlı halq. Çünki bizim medeniyetimiz Özbekistanda, biz Özbekistanda yaşağanda bizim medeniyetimiz ne sebepten saqlanıp qaldı? Muzıka saqladı. Muzıka, elbette muzıka saqladı. Bizim qarbaba dedelerimiz mına mından Qırımdan Özbekistanğa alıp kelip özleriniñ mına bu çalğı taqımlarını anda toylar çalıp başladılar. Mına onınen bizim muzıka medeniyetimiz, sanatımız, men bilesem, saqlanıp qaldı. Soñ mına bu Haytarma ansamblimiz meydanğa keldi. Mına bu qadim-qadimden işte bizim medeniyetimiz işte saqlanıp qaldı. Saqlanıp qaldı. Ve o saqlap qalğan, bazı kimerde belki unutılğan ya da yoq olmağa havfı astında bulunğan muzıkalar olsun, avalar, nağmeler, yırlar bizim yayınımızda yañı renkni alalar ve bizde de endi yañıdan olar yazılalar ve bugün, men añlağanıma köre, aynı böyle eserler olacaq yayınımız devamında. Ve olardan birincisi, Bilirim seni yalan dünyası. Bu ilâhiy añlağanıma köre. Sabla ağa, siz razısız bunen? Dünya yalan dünya, e? Elbette, yalan dünya. Ve onı bilmege tırışasıñ ömür boyu, añlamağa. Keliñiz şimdi bu ilâhiyni diñleyik, soñra, işte, subetimizni devam eterik. Bilirim seni, yalan dünyası. Bilirim seni. Qurtulsa, quşlar qurtulur. Qaçan qurtulsa, quşlar qurtulur. Şainler qanatın qıran dünyası. Şainler qanatın qıran dünyası. Sevdigim aldı, beni ağletti. Sevdigim aldı, beni ağletti. Dönüp yüzüme gülen dünyası. Dönüp yüzüme gülen dünyası. Suleyman tahtını sen viran ettin. Suleyman tahtını sen viran ettin. Mahzunlar belini büker dünyası. Mahzunlar belini büker dünyası. Qaçan qurtulmaz onıñ elinden. Qaçan qurtulmaz onıñ elinden. Sen de qurtulmazsıñ onıñ elinden. Sen de qurtulmazsıñ onıñ elinden. Mına böyle felsefiy mevzu bayram künü. Qıymetli dostlar, kene de hatırlatam, bugün mübarek Oraza bayramı. Epiñizge hayırlı olsun. Yırla sazım canlı efirde. Stabıl ağa Memetov bizim musafirimiz. Ve Stabıl ağa, men sizni eşitem ve seske suqlanam. Tenor onıñ adı, e, doğrumı? Evet, tenor. Daima böyle balalıqtan bir sual nasıl peyda ola? Ya da başqaca aytayıq, tenor ya da başqa bariton, olarnıñ arasında nasıl ferq ve kim öyle qarar çıqara, işte, mına bu tenor, Stabıl ağa da, mında, bilmeyim, bariton, anda daa bir şey. Endi er bir adamın özüniñ özüniñ sesi bar, doğrumı? Laf etkende, qıçırğanda da er bir adamnıñ özüniñ bir nasıldır tembri çıqa. Ana ondan biline işte, kimde tenor, kimde mına bas, kimde bariton ya da qızların, apayların sesleri soprano, metso-soprano. Demek, er bir insanda insannıñ sesini adlandırma mümkün, Cemil ağa? Ebet, lâkin öyle de bir şey bar, yani öyle mümkün aytma, klassifikatsiya, elbet. Ya soñu nasıl mına duyula, pek meraqlı, balalıqtan, işte, körünemi, ya da bilmem, nasıl, nasıl peyda ola bu? Siz laf etkende öyle laf etmeysiz de. Anam, anam maña ayta edi, sen balalığıñdan başlap Ağlay ediñ, qıçıra ediñ er vaqıt. Tenornen endi, e? E, tenornen. Ana, bala ağlasa, onıñ nasıldır, ana o svâzka degen şeyler açıla. O ses içeride saqlı bir yerde, e? Laf arasında ses deñişe de. Mutatsiya olaraq. Ya mına şimdi, mına şimdi o ses saqlı, Estağfurullah, siz onı saqlay bilesiz, soñ çıqarasız, e? Ebet, ebet. Aha. Bu, demek, mahsus meşğuliyetler yapma kerek. Aslında er bir insan, bilmeyim, bir de bir bu seviyege yaqın sesni çalıştırıp meşğuliyetler yapıp ketire bilemi? Elbette, Ridvan. Ayunı da yırlamağa ögretmek mümkün, bilesiz. Amma şimdi konservatoriyalar bar, uçilişeler bar. Endi insan yırlamağa istese, bir istidatı bar olsa, elbette, o uçilişege bara, muzıka uçilişesine, soñ konservatoriyağa kire, soñ inkişaf etip, işte, sesin aça. Pek güzel ve ayrı bir hususiyet, böyle klassik sesnen, işte, bizim folklor yırlarımıznı, nağmelerimizni eşitmege bu ayrı bir renk bere. Şimdi bizde Zekir ilâhisi olacaq. O ilâhi aqqında ne aytmaq mümkün, Cemil ağa? Zekir ilâhisi ne aytmaq mümkün? Biz onı birinci kere bugün, inşallah, yazacamız. Çünki ne radio vastasınen, ne televizion vastasınen bu ilâhi yazılmadı. İşte Ve tenor sesnen eşitecemiz. İcra etecemiz. Buyurıñız tablağa. Zekir ilâhisi edi bu, qıymetli dostlar. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Sitablağa soramağa isteyim. Endi siz çoq klassik eserlerni de icra etesiz ve ekseriy allarda klassik eserleri işte ecnebiy tillerde icra etile, ziyadece italyan tilinde. Siz endi ömür boyu öyle oldı, em Çin ya da Qıtayda bulundıñız, o tilde de icra ettiñiz. Endi asılında bu tillerni menimsemek, bu tillerde icra etmek ve asılında klassik eserleri italyan tilinde demek başqace qabul olunalar, qabul etileler. Tercime etip, bilmeyim, rus tilinde ya da qırımtatar tilinde icra etilse ne olur edi? Bilesiñ, men bilesem, mına bu Sole mio degen klassik yırı bar, e? Rusça aytqanda Moyo solnışko. Rus tiline de tercime etilgen, e? Vernis Sorrento degen, Sorrentoğa qayt degen yer, o da klassik yeri, o da rus tiline çevirilgen. Men bilsem, qırımtatar tiline çevirsek de mümkün, e, icra etmege olur. Cemil ağa, siziñ fikiriñiz nasıl? Eserler işte öz ana yazılğan tilde ziyadece tesir ete? Ebet, ziyadece tesir ete. Elbet, elbet. Lâkin men ne aytmaq ister edim, bizde daa pek çoq icra etilmegen qırımtatar eserleri ve biz inşallah tırışacamız. Klassik eserleri. Klassik eserleri ve misal olaraq şimdi Qanların asabalığını alsaq, anda pek çoq instrumental şekilde yazılğan mahsus peşrevler ve saz-semailer bar. Milletimiz bu janrlarnı yavaş-yavaş unutmaq başladı ve bizim esas maqsadımız, ebet de, kene de bu janrların canlandırma, yañı usulde çalma ve yigirminci bir asırda kene de bu eserlerni populâr etmek. İşte, taqdir öyle oldı, biz ziyadece Avropa klassikasına ne içündir yaqınca oldıq ve o klassika olaraq bizler içün o tanıla. Bir qaç kün evel, işte, biz bu çalğı taqımnen ve bizge de qoşuldı Seytabla, sağ olsun, ilâhiler oqudıq iftarlarda. Yavaş-yavaş bizim milletimiz kene bu eski ananelerin kene de canlandıra. Yani bir qaç kere endi çaldıq, bıltır da çaldıq. Nasıl yahşı. Cemil ağa, ya bu klassik, endi aytayıq, qırımtatar klassik eserlerini icra etmek içün o zamandaki qullanılğan muzıka aletleri de kerek. Elbet, elbet, o şart, elbet. İnşallah, bizim teleyayınımıznıñ adı Yırla sazım, lâkin endi o sır degil. Bir dane saz yırlay kimerde. Ebet, ebet. Bizde evel ezelden kemançe de bar edi, qaval da bar edi, zurna da bar edi, işte santır da bar edi. Ve yavaş-yavaş, elbet, bu çalğı aletlerini meydanğa çıqaracamız ve tırışacamız köstermege milletimizge. Ondan da ğayrı, biz devamlı mektep aqqında aytamız. İnşallah, sentâbr ayında mında bir qaç tane talebe. Endi qatnama başlanacaq. Ebet. Endi qatnaylar talebeler, lâkin resmiy surette degil. Aha, bir cedvel yapmaq kerek mında. İnşallah, Birinci çan inşallah ve taqacamız, qısmet ilân olsa. da etmek kerek, reklama kibi bir şey yapacamız, inşallah. Bu Qırımtatar milliy muzıka mektebiniñ ilk adımları İnşallah. Qısmet olsa, öyle qalır. Evet. Çoqtan laf kete bu mektep aqqında. Elbette, Cemil pek büyük iş yapa. Men, tek men aytmayım bunı, er kes bunı köre, er kes ayta. Çünki, aqiqaten, Temelden, aşadan çoq, rusça aytqanda, plast, tselıy plast, o qadar material bar, iç te köterilmegen yırlar, köterilmegen notalar. Mına Cemil, Alla sağlığını bersin, kötere o. Men bir özüm degil, elbette, arqadaşlarnen, müzisyenlernen, çalğıcılarnen, elbet. İşte, ne qadar çoq insan etrafta olsa, bu meseleni oğraşsa, o qadar güzeldir. Nevbetteki yır bizde olacaq, e? Bu yavluqnı men eşittim, bizim ustalarımıznıñ reberi İbraim ağanıñ, İpekçiyevniñ eñ sevimli yırı eken, e? Bilmeyim, özü aytsın. Bu yavluqnı, işte, balalar öyle ayttılar. Ve bu yır bizde yazılı şekilde barmı, Cemil ağa? Yoq. Yoq, bu da ilk sefer yañğıraycaq. Yoq, aslında arhivimizde yoq bu yır. O qaytarmada bir vaqıtlarda icra etilgen, ebet. Lâkin pek çoq yıl evel. Ve instrumental şekilde de yañğıray, ansambl Selsebil onı çala, instrumental şekilde. Meraqlı malümatlar. Bugün ise biz Seytabla Memetovnıñ icrasında Bu yavluqnı yırını diñleycemiz. Buyurıñız. Bu yavluqnı yar işlemiş, Etrafını nağışlamış. Bu yavluqnı yar işlemiş, Etrafını nağışlamış. Aslı saña bağışlamış, Ne yapayım, yavluq seni? Aslı saña bağışlamış, Ne yapayım, yavluq seni? Bağçasaray bağçasında Anam baynıñ bağçasına. Bağçasaray bağçasında Anam baynıñ bağçasına. Bağışladım başqasına, Ne yapayım, yavuq seni? Bağışladım başqasına, Ne yapayım, yavuq seni? Başqasına bağışladım, ne yapayım, yavuq seni? Başqasına bağışladım, ne yapayım, yavuq seni? Tüşüncelerge daldırğan bir yırdır, qıymetli dostlar. Men ümüt etem, işte, bizim bugün tüşünceler, böyle kederli tüşünceler uzaqça olur. Bugün bizde bayram ve ziyadece böyle quvançı, quvançlı tüşünceler. Stablağa şimdi çoq aytalar yaşlar aqqında. Yaşlar, işte, halq muzıkasına ziyadece diqqat ayırmaylar, odur, budur. Siziñ, işte, balalarıñız öse, olar da muzıkanen oğraşalar. Siz endi baba olıp ne ayta bilesiz bu meselede? Bilesiñ, yoq, men öyle aytmam. Şimdi yaşlar inkişaf eteler. Mına bir on, on beş yıl evelsi, elbette, bir problem bar edi. Şimdi mına çoq yaşlar bizim temel tamırlarımızğa qaytalar. Mına çoq çalğı taqım ansambller peyda oldı. Şimdi ana Kezlevde toy toy Kezlev dolusı çalğı taqımınıñ nesi festivali ola. Men bilesem şimdi inkişaf kite yavaş yavaş. Şimdi bizim meselâ klassik tarafını alsaq Kiyevde şimdi çoq yaşlarımız oquy. İlle mına bu klassik vokal boyunca dirijör taraftan anda bir-ekini bala oquy, çalğıcılar oquylar. Men bilesem, bizim muzıka sanatımız toqtalmaycaq, inkişaf etecek. Ya böyle milliy muzıkamızğa kelgende? Milliy muzıkamız mına. Mına siziñ balalarıñız, misal içün, meraqlanalar, yırlaylar işte bu halq yırlarını? E, menim qızım mına, o, bu yıl konservatoriyanı bitirdi, Kiyevdeki konservatoriyanı, muzıka akademiyasını. O, klassik yırlarını yırlay, operalarını yırlay. Elbette, halq yırlarını da yırlamağa tırışa. Yırlay, elbette, inkişaf etmek kerek bu taraftan da. Ya Sitablağa meraqlı öyle olamı, eviñizde, misal içün, siz başladıñız bir şey yırlamağa ve qızıñız beraber bir şey yırlamağa, ömür arqadaşıñız oynay da, bir şey, bir şey da yapa. Ola. Evelkisi olğanı kibi, e? Ola. Asılında, siz öyle müitte öskendirsiñiz. Eh, çünki menim babam, e, o, e, men endi bir qaç kere aytqan edim, o pek erte keçingen edi, biz kiçkene balalar edik, yedi yaşta qaldıq. Babam toyda çala edi, kemaneci edi, Qırımdan mından çıqqanda tek kemanesini alğan edi. Men endi bir qaç kere aytqan edim bu vaqianı. Elbette, biz bala olaraq, işte, mına, Evde qarbaba bitalarımız yırlay edi. Pek yahşı yırlay ediler. Mına, şimdi alam sağ, 89 yaşını tolduracaq, qısmet olsa. Allah sağlığıñız versin. Yırlap otura evde. Pek yırlamağa seve, mına. Elbette, men aytam da, er bir qırımtatar qorantasında böyle qartlar bar, böyle Temel bar. O temelni almaq kerek. E, em ister edik ki, bu añaneler devam etsin. Endi kelgen nesil de bu añanelerni devam etse, demek o balalar da kene bunı körecekler. Evde eşitmek kerekler balalar. Ve bizde nevbetteki yır, o da bir zamanları pek sıq icra etilgendir, elbette, e, Cemil ağa. Şimdi onı siyrek eşitile, amma bir zamanlar bardır, sıq icra etilgendir. Onı İbraim bey, İbraim usta daa yahşı bile, çünki o devamlı toy merasimlerde iştirak ete. Men tek bala çağımda, tap Suqumda olğanda birinci kere bu yırnı eşitem ve milletimiz bu yırnı pek yahşı bile aslında. Zevay aqqında yır, Zevay aqqında bir türkü. Zevay bu insannıñ adı, demek. Elbet, elbet. Ve ekstrada şimdi İşte Seytabla onı icra etecek ve Zevaynıñ tarihını, öyle de mümkün aytma, açıqlacaq bizlerge. O vaqianı, Zevaynen bağlı olğan bağlı olğan vaqianı bizge açıqlacaq. Ve siz ayttıñız, yazılı şekilde yoq, bu yır da yoq bizde. Men de biraz şaştım. O qadar populâr, populâr yır ve neçündir ne radio vastasınen, ne televizyon vastasınen yazılmadı. Ve ilk sefer yazılacaq, demek bu. Ondan da ğayrı, Ridvan bey, bu yırnıñ pek çoq variantları var. Bir taraftan melodiya farqlı, yani ezgisi farqlı biraz. Ve ekinci taraftan, elbet, sözlerde Bir qaç tane. Misal olaraq, bir qaç kün evel men baqtım, o tap Venada çıqtı Robert Lahnıñ, bir muzıkavetniñ cıyıntığı, qırımtatar muzıka aqqında. Ve aynı bu cıyıntıqta bir qaç tane qırımtatar yırlar bar ve olarnıñ içerisinde Zevay ve biraz farqlı sözler. İşte meraqlı. Bugün biz böyle umumiyleştirilgen bir işte bir variantı kösterecemiz. İşte Sitablağa buyurıñız, Zevay aqqında yır, Yırla sazım programmasında. Aqşam. Meclisniñ içerisinde Zevayda oldu. Şu meclisniñ içerisinde Zevayda oldu. Eki qaya arasında bir şey degildir, ay aman, bir şey degildir, ay. Bilmem de qaba, bilmem de pıçaq, Yüregim qaltıray. Bilmem de qaba, bilmem de pıçaq, Yüregim qaltıray. Zevay oğlannıñ beş parmağı, Beşi de hınalı, aman, Beşi de hınalı. Yavaş da ayda faytonını, Zevayda yaralı. Yavaş da ayda faytonını, Zevayda yaralı. Zevay oğlannıñ beş parmağı, Elde de olğaydı, aman, Elde de olğaydı. Yazıq da olsun Zevayda oğlan, Dünyağa toymadı. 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 Devam etemiz yayınımıznı. Seytabla Memetov, Ukraina nam qazanğan artist, Zevay aqqında ikâyeni mümkün aytmağa bizge. İkâye acınıqlı ikâye. Ve Seytabla ağa, yayınımıznıñ soñunda soramağa isteyim, siz endi Qırımtatar akademik milliy drama teatrinde çalışasız. İşte, nasıl roller, neler üstünde şimdi çalışasız ve neni beklemege mümkün yaqın vaqıtlarda? Yaqın vaqıtlarda şimdi mına bizim bediy rehberimiz Con Patrikniñ Dorogaya Pamela, menim mulâyim Pamelam degen bir. Spektakl qoyula. Soñ daa bizim Rinat İbazeroviç Bektaşev rejissör olaraq o da bir pyesa qoya. Şimdi Özbekistandan kelgen pyesanı tercime etildi tatar tiline. O da komediya olaraq şimdi bir pyesa olacaq. O pyesanıñ üstünden de iş başlandı şimdi. Soñ bizde kontsert programmaları ola. Klassik eserleri, orkestrimiz bar, bilesiz. Klassik eserlerni şimdi bir programma tizildi. Sevgi, sevgi yırı ğaliba, öyle bir programma olacaq. Sevgi eñ esası bar. Sevgi aqqında, öyle programma bar. Mına öyle işte. Amma daa eski spektakllerimiz bar, mına Sabır, sabır. Sabırsız Sabırsız qaynana. qaynana. Siz anda kimsiz, Tabla ağa? Men anda qaynatan, qaynata. Qaynata. Qayna, qaynananıñ aqayı. Yavaş, yavaş-yavaş tecribe alasız qaynata olmaq içün. Belki, belki bir vaqıtları o, qaynata Qısmet olacağım. olsa, elbette. Ve men ise kene de sormağa isteyim, yazıq ki, mına Tabla ağa ayttı, biz tercime etemiz diger halqta, bölüm diger medeniyetlerniñ pyesalarını. Bizde şimdi bu yönelişte de bir inkişaf yoq, öyle aytmaq mümkün. Yañı pyesalar. Dramaturgiya taraftan, e, bizge dramaturgiya taraf pek, pek zayıf, doğrusını aytsaq. Bizim ürmetli, sayğılı yazıcılarımız, elbette, yazalar. Amma, bilesiñ, pyesa yazmaq içün teatrnıñ içinden bilmek kerek. İçinden bilgen soñ, soñ biraz yengilce ola. Bizde bar bir aktörımız, bir dane degil, eki, üç aktörımız bar, olar da pyesa yazıp başladılar. Çünki dramaturgiyamız yoq, endi özleri yazmağa mecburlar. Yayınımıznıñ soñunda daa bir ilâhiyni diñlemege teklif etemiz, onıñ adı Cennetten çıqtı Adem. İşte, mına böyle mevzunen biz yayınımıznı yekünleycekmiz. Bugün bayram, lâkin ister edik ki, tek bugün degil, er kün ömüriñizde bayram olsun ve eñ esası bu bayramnı bizler özümiz yarata bilemiz, qıymetli dostlar. Bir-biriñizge tebessüm bağışlañız, yaqınca oluñız, sıcaqlıq bağışlamağa tırışıñız, öyle müitte, men belesem, bayram olur. Stablağa ise şimdi bizge bu acayip eserni bağışlaycaq.